कितना रुपीस ये सर्विस? बोला ना, 100 रुपये। ये ऑन हो गया, ठीक है, वीडियो शूट करने के लिए। हाँ? वीडियो शूट हो रहा है। वीडियो शूट हो रहा है। हो गया। Hello dosto, good evening. Welcome to Solo Vlog channel. New hairstyle and then new day, new vlog. So aji olop moi video olop banai kena ase. Aji toh moi laga week day off thakise, hoile bi apni khan karne video olop toh banabo lage koi kena moi laga mon te bhabise. Toh aji ena randomly video ekta banaise. Etu kile koile moi aji selfie stick ekta kinise, etia bi tate para shoot kuri ase, aro etu tu hoile 60 rupees para kinise, aro vlogging video banabole etu bishi comfortable ase, especially moi nishina chutu YouTuber nimite bishi bhal ase, kile koile moikhan financial eman tu kiba manu nishina kinibole napare. Etu para apni khan bi try kuri sabi, etu vlogging ena video banabo koise koile, selfie stick para bi kuribo pare, Bluetooth laga etu wireless mic thakise koile apni eni banabole pare koi kena apni khan bi, apni khan ke etu chutu tips di ase. Aro moi para bi apni khan he bhal para jani kena thakibo koile kunuba tu kiba najani kena thake, etu khan karne ase. Aro moi next video ahibole ase aro bishi interesting sat te ahibole ase etu para. Till then, be safe and kongna lim, guys. Thank you, love you all, bye.